pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vou estar limpando a minha geladeira, tá? Vai ser uma limpeza básica, porque eu já limpei aí esses dias, lavei tudo. Aí hoje eu só desliguei ela, tá? Para descongelar e vou passar só um paninho por dentro, tá? Não reparem, tá? Que tá uma bagunça aqui dentro. Ó, como vocês podem ver, eu desliguei, tá? Desliguei ela. O congelador tava muito congelado, sabe? Tinha muito gelo. E quando acontece isso, a geladeira ela não gela direito aqui embaixo, né? Que essa geladeira eu ganhei ela já usada, mas graças a Deus por isso, tá? Então eu desliguei ela ontem à noite, tá? Para descongelar o congelador. Eu vou estar tirando essas coisas, tá? Ó, tá uma bagunça. Eu vou estar tirando essas coisas, tá bom? E dando uma limpada nela, tirar essa água, ó. Descongelou e aqui, ó, tá cheio de água, não sei se dá pra vocês verem. Tá cheio de água. Eu vou estar tirando tudo e vou estar tirando essas coisas, passando um paninho só, tá? Porque, igual eu falei, eu já lavei as coisas todinha aqui dessa geladeira esses dias aí atrás. É que eu sempre tenho que estar descongelando ela, tá? Ó, tá uma bagunça, mas eu vou estar aqui limpando e organizando e vou estar mostrando tudo pra vocês, tá? Se você caiu de paraquedas aqui, seja bem-vindo. Tá? Fiquem aqui comigo que vocês não vão se arrepender. Deixa o gostei de vocês, tá? Que me ajuda muito aqui no canal. Se inscreva aí quem não é inscrito. Vem fazer parte dessa família abençoada, tá? Que Deus abençoe vocês. Ah, pessoal, ativa o sininho para receber todas as notificações, tá? Agora vamos parar de falar e bora lá? Tirar essas coisas daqui, dar aquela limpada? Bora lá? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruise. 2000 anos depois. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and go all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going live. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago.